das hubani bot ni ari on. Ipungkah hita parsermonanta, manangkasi ambilan tanggal 10, pakon tanggal 17. Jadi, paima marsermon, ase mandoding hita, holi i-share wakil porhangerta, doding Haleluya nomor 373, ayat 1 pakon 2, diihuti hita tene. Ulang Ham marsidalian, jalo podas rupemin. Seng dapot Ham hasonangan, anggo buei abatmin. Ai pe ro pakon ganupan, panago bai uhurmin. Arta buei pakon sangap, na laho salpu do i. Ulang Ham marsidalian, jalo podas rupemin. Seng dapot Ham hasonangan, anggo buei abatmin. Mana kita? Ulang tarlalap i dalan, tuju podas surga i. Domma sirsir iananta, ibaen Tuhanta ijin. Ulang be ganggu uhurta, jolom poltik Tuhan i. Sai toguonni do hita, hu lambung ni Bapa i. Ulang tarlalap i dalan, tuju podas surga i. Domma sirsir iananta, ibaen Tuhanta ijin. Ya, tonggo pamungkah bani wakil porhangerta ma, tonggo pamungkah. Sabar. Ya, martonggo hita. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, tarpuji ma Ham Tuhan, na dob mangkasomani hanami, na mambere gogoh, na mambere haganupan na porlu bannami. Secara khusus bani na saminggu on, boi ilalui hanami haganup horjanami ale Tuhan. Anjaha bani panorang on malas tumang uhurnami, boi pajumpah hanami, age pe secara online melalui aplikasi Zoom Meeting, in ma na laho manangkasi hataMu ale Tuhan. Na laho manambah pambotohnami hubani rosuh ni uhurMu, hubani haganupan sura-sura ni uhurMu ale Tuhan. Sonai homa age persiapan untuk ibadah bani ari Minggu on, arap uhurnami ase TonduyMu na pansing mangajari hanami ale Tuhan. Ase tongon hataMu na i sihol iparlajari hanami. Tongon Tuhan boi iarusi hanami. Boi ihorjahon hanami bani goluhnami ari-ari. Dob ai Tuhan boi homa ipadas hanami hubani kuriaMu ibagas na dear ale Tuhan. Holong ma ateiMu Tuhan, sagala kuasa-kuasa ni sibolis lang ibere hanami na laho merebut kebenaran firman Tuhan. Na laho mangagou pikirannami ase daoh humbani hataMu. Tapi ibagas goran ni Jesus Kristus, iondoskon hanami uhur pakon pikiran nami, ase tongon Tuhan hata-Mu, kebenaran firman Tuhan, boi ijalo hanami bani panorang on. Martonggo hanami hubani fasilitas na ipake hanami, baik ai laptop, handphone, jaringan internet, pasokan listrik, ase haganupan Tuhan ibagas kendali-Mu, anjaha mangarap hanami boi mardalan in haganupan, ase ulang terganggu sermon nami bani bod ni ari on. Hasoman nami na lape bergabung, ase Ham ma homa mandadap ate-ate ni sidea ale Tuhan, ase turah use uhur ni sidea boi margabung ibagas sermon on, ase riap hanami ale Tuhan, boi manangkasi hata-Mu, manangar hata-Mu ale Bapa. Bani pandita nami pe bere Ham gogoh, ase boi homa ia padaskon hata-Mu ibagas na dear ale Bapa. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Silakan, Bang. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Wakil Parhangerta, na dob mambuka ibagas tonggo tene. Malas uhurta. Jadi, na parlobei ai ma ambilan tanggal 10 April, topik ni mingguta ai ma pinapasu-pasu ma ia na roh ibagas goran ni Tuhan, Minggu Palmarum, humbani Pasalmen 118 ayat 19 das hubani 29. Iondoskon hanami ma hubani pendeta resort nami. Ya, terima kasih ma bani tulang porhanger. Hita ganupan, bahan sermonta untuk tanggal 10, Pasalmen 118 ayat 19 das hubani 29. Dear, ibasahon hanami. Doding puji-pujian halani pangurupion ampa haluahon na humbani Jahowa. Ungkab nasiam bangku labah ni hapintoron. Sihol masukanku do ai. Sihol do pujionku Jahowa. On do horbangan marayak Jahowa. Halak parpintor do na masuk hujai. Hupuji ma Ham, halani ibalosi Ham do ahu. Anjaha Ham do gabe haluahon bangku. Batu na niambukkon ni tuhang, ai do gabe palas parsuhi. Marhitei Jahowa do masa ai, halongangan do ai bani matanta. Ari on do na jinadihon ni Jahowa. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur ma hita halani ai. Ham Jahowa, urupi Ham ma. Ham Jahowa, sai manumpak ma Ham. Pinasu-pasu ma na roh marhitei goran ni Jahowa. Ipasu-pasu hanami ma nasiam hun rumah ni Jahowa. Jahowa do Naibatanta. Ia do na manondangi hita. Atur nasiam ma galangan pesta das hu tanduk ni anjap-anjap. Naibatangku do Ham. Ham do sipujionku. Ham Naibatangku. Ham do sipatimbulonku. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia. Tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Sibar jai ma dasni. Hita ganupan, Pasalmen on idodingkon bani sada perayaan na banggal. Kemungkinan besar ai ma bani hari raya Pondok Daun. Doding on ai ma puji-pujian ni bangsa Israel na dob mangahapkon janah na mangaku bahasa Jahowa ai ma paridop ni uhur na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Pangakuan ai tubuh humbani pengalaman na idagei sidea sanggah tarsosak, janah dilo-dilo bani Jahowa lanjar ibalosisi. Ai do mambahen sidea lang marhabiaran bani ganup munsuh-munsuh ni sidea. Bahkan gabe siapkonon ni sidea do munsuh-munsuhni ai. Sadalan hujai, anggo domma ibere Naibata panorang bani sidea, marhitei na malua humbani munsuh-munsuhni, maningon do ipakehon laho mambaritahon ganupan pambahenan ni Jahowa. Hasaksian on ma na ipadas bani perayaan banggal ai. Anggo ibasa hita bani ayat 12, igambarhon parpasamen do sonaha munsuhni manginggotisi songon hurama atap lebah. Na masa on paingatkon hita pasal penyerangan bangsa Amori hubani bangsa Israel. 5 Musa 1 ayat 44. Bahkan ijullakkon sidea do ahu ase targompang. Tapi i tongah-tongah kondisi ai, ipaluah Naibata do sidea. Janah pangurupion ni Naibata ai gabe sada doding pangakuan ni haporsayaon do bani bangsa ai. Nini, gogohku pakon dodingku, ai ma Jahowa. Tuhan itu kekuatanku dan mazmurku. Ia telah menyelamatkan aku. Naibata ro ibagas hagogohonni, janah gabe sipaluah. Sanggah domma lang adong be pangarapan boi maluah, ijai ma Naibata mangkorja paluahkon sidea. Marhitei siamun ni Jahowa do sibahen hamonangan, tangan kanan Tuhan melakukan keperkasaan. Ganupan pambahenan ni Naibata na mambere haluahon pakon hagoluhan hubani bangsa ai, maningon do gabe hasaksian pakon isaksihon hubani ganup bangsa. Ase sidea pe dihut mandaihon haluahon in, pakon mangkaporsayai Naibata na margogoh in. Janah dilo-dilo manaksihon pakon martarima kasih pasal pambahenan ni Naibata, ai do na sihol sobuton bani nas ambilanta on. Haluahon na binahen ni Naibata gabe sada dorongan bani bangsa ai, ase totap mamuji Naibata. Laho manmasuki rumah ni Naibata, maningon lopuson ni sidea do horbangan, janah maningon iungkab labahni. Igoran do labah ai labah hapintoron. Halani paima sidea ibere manmasuki rumah ni Naibata, maningon ipatuduhkon sidea do bahasa na tongon-tongon do sidea sihol pajumpah pakon Naibata. Sidea na boi masuk, ai ma halak na lang adong sura-sura na jahat, pakon syarat na legan, songon na sinobut bani Pasalmen 15 ayat 1 das hubani 5. Jadi, lang boi sembarangan halak na sihol masuk hu bagas rumah ni Jahowa. Maningon tangkas do tujuanni, ai ma laho mamuji Jahowa. Bani parpasalmen, sada haluangan bolon do horja ni Jahowa bani goluhni. Lang dong hinan be pangarapanni boi manggoluh. Halani iinggoti musuhni do ia, janah domma sompat madabuh, narus-narus mate. Tapi marhitei kuasani ipaluah do ia, gabe maharga use goluhni. Igambarhononni do bahasa sompat do ia mangahapkon dirini, usih songon batu na iambukkon Tuhan, na lang marguna be atap lang tarpakei. Bani sisi na legan adong do batu parsuhi, ai ma batu na koras, na somal ipake laho gabe pondasi manyanggah bangunan. Sonai ma iahapkon parsalmen goluhni, na lang marguna hinan, tapi ibagas Jahowa ipaubah do ia gabe pribadi na maharga, gabe batu parsuhi. Bani perayaan na banggal ai, ganupan mangkaporsayai bahasa panorang ari na jenges ma ai laho marparsaoran pakon Jahowa. Anggo ibere Jahowa ope panorang pajumpah pakonsi, sada pasu-pasu ma in bani bangsa ai, janah lambin martambah-tambah ma malas ni uhur ni sidea. Panorang na iberehon ai ma panorang laho mangindo pangurupionni. Hata Ham Jahowa, urupi Ham ma, bani bahasa Heber isobut marhitei Hosianaya. Ai do na melatarbelakangi seruan ni halak na mabuei, sanggah Jesus sihol mamasuki huta Jerusalem. Jadi, pangurupion ni Jahowa ai ma sada pahara na tang siporlunan bani goluh ni parpasalmen, ase mangasup ia mandalani ari-ari ni goluhni. Ijalo Jahowa do tongon halak na roh ibagas bulat ni uhur, ampa marhaporsayaon masuk hu bagas rumahni. Ipataridahkon do ai bani panjaloon ni Jahowa marhitei malimni na padaskon hata. Pinasu-pasu ma na roh marhitei goran ni Jahowa. Lang dong na lang dapotan pasu-pasu na roh hubani Jahowa. Pasu-pasu ni Jahowa ai ipataridahkon marhitei na gabe panondang, laho manondangi dalan ni ganup na porsaya, ase ulang kahou ibagas golap ni dunia on. Hita ganupan, marhitei ambilanta on, ipataridahkon do hubanta idop ni uhur ni Tuhan, na paluahkon hita humbani gomgoman ni dosa ampa hamatean, marhitei Jesus Kristus, na matei ampa mulak manggoluh. Lang tarjalo dunia on anggo Jesus in. Iambukkon do ia songon batu na iambukkon ni Tuhan. Tapi bani halak na porsaya, Jesus na itulak dunia on ai do na gabe batu parsuhi, penopang bani goluhta, mambahen hita boi totap jongjong dirgas mandompakkon atap aha pe badai bani goluhta on. Songon odoran ni halak na porsaya na roh hu rumah ni Jahowa, ialo-alo do hita marhitei Kristus in, ase masuk hu bagas rumah ni Jahowa, janah ondos banta pasu-pasuni, in ma goluh sisadokah ni dokahni. Hata Naibata do gabe pangajamanta. Ia do simada kuasa bani haganup. Pitah Ia hansa na boi gabe haposan, halani idop ni uhurni ronsi sadokah ni dokahni. Imasuki hita do Minggu Palmarum, paima Jumat Agung pakon Paskah. Minggu on mambobai hita mardingat pasal parmasuk ni Jesus hu huta Jerusalem, paima iparsilangkon Ia. Minggu Palmarum on mambobai hita martarima kasih, bersyukur, halani Naibata patuduhkon holongni pakon kuasani, na mantaluhon hamatean marhitei Jesus Kristus. Jesus na pinasu-pasu ni Naibata gabe sipaluah banta. Sibarjai ma dasni, ondos use hubani tulang poranger. Ya, terima kasih ma hubani pendeta nami, na dob padaskon hatorangan ni ambilan tanggal 10 tene, domma ibogei hita, bere hanami panorang hubanta. Jadi ambilan on marhadomuan hubani sibasaon Matius 21 ayat 1 das hubani 9, bani panorang Tuhan Jesus masuk hu kota Jerusalem. Ya, jadi bere hanami panorang hubanta manungkun, sharing marhitei aha na dob ipadas ni pendetata. Oke, hubanta. Ya, ise hubanta, silakan. Iya, anggo lape dong tene, otik hubani pendeta nami, anggo itorih hita ijon, ai ma ayat 26 pakon ayat 27, ai ma sada ayat, na anggo itorih hita bani Matius 21, ungkapan ni halak na ibagas malas ni uhur, mangidah Jesus memasuki kota Jerusalem. I sisi na lain, konteks na hona ipatorang ham, bani Pasalmen 118 ayat 26 on, terkait ma ia halani pengalaman ni bangsa Israel na dob ipaluah, domu hubani Pasalmen 118 ayat 10 das hubani 12. Ai na hona i domma ipatorang ham tene pendeta nami. Nah, anggo bani ayat 10 pakon 12, na igambarhon parpasalmen, age pe haganup bangsa mengelilingi ia, tapi haganup boi do kalah halani pertolongan na humbani Tuhan. Bahkan igambarhon na hona i songon lebah, anjaha ibagas goran ni Tuhan, sidea boi maluah. Jadi on kan konteks Perjanjian Lama. Nah, konteks Perjanjian Baru na hona i bani panorang Tuhan Yesus memasuki kota Jerusalem. Naha malas ni uhur ni halak na bahat ai, aha na ihorjahon sidea bani parroh ni Tuhan Yesus masuk hu kota Jerusalem. Konteks hahonaon ni on kira-kira sonaha do hita pendeta dalam konteks bani Minggu Palmarum, bani konkret, bani kehidupanta, bani konteks Perjanjian Lama na hona i ai, pakon konteks Perjanjian Baru. Ibagas na roh Tuhan Yesus memasuki kota Jerusalem. Ai ma otik paima hubani hasoman. Ya. Ondoskon hanami hubani pendeta nami, pendeta resort tene. Ya. Terima kasih bani tulang porhanger. Sasintongni adong do kemiripan antara Pasalmen 118 pakon sibasaonta i Matius. Kemiripanni ai ma, sama-sama berharap dan yakin Jesus ai siboban haluahon. Janah keyakinan ai do na menggerakkon age bani Pasalmen gabe mandodingkon doding puji-pujian, sonai age bani Matius gabe mangalo-alo Jesus na sihol masuk hu huta Jerusalem. Halani anggo ipardiatei hita persepsi ni halak na mabuei ai, na mangalo-alo Jesus ai, persepsini ai ma, Jesus ai, ai ma sahalak raja, makani ihatahon anak ni si Daud. Maka bani konteks politik, raja atap puanglima ai ma pemimpin na sihol paluahkon. Tapi na menarik sasintongni bani konteks Matius, janah on bani minggu-minggu Prapaskah hotop gabe teksta, lang songon pemberitaan parmasuk ni Jesus hu Jerusalem, pemberitaan ni parmasuk ni Jesus hubani daerah-daerah na legan. Ya. Jesus kan masuk do hu Galilea, hu Samaria, hu Juda, pakon ianan-ianan na legan. Tetapi secara khusus dalam konteks parmasuk ni Jesus hu Jerusalem, on gabe sada barita bolon, bahkan mendapat apresiasi na banggal humbani halak simbuei ai. Mase sonai ai? Halani memang Jerusalem ai ma pusat politik, pusat ekonomi, pusat pemerintahan. Maka dalam konteks politik, ise na boi merebut, menguasai pusat kota, maka dia akan menguasai seluruh daerah yang takluk kepadanya. Jadi, pikiran na sonai ai do na tubuh ibagas uhur halak simbuei ai. Pikiran yang mengharapkan haluahon. Pikiran na mangarapkon pembebasan humbani Imperium Romawi ai. Janah harapan pikiran pasal Jesus na sihol paluahkon sidea secara politis ai, ai do patubuhkon malas ni uhur, menggerakkon sidea na laho mangalo-alo parmasuk ni Jesus marhitei na paherbangkon hiouni, mambuat daun palem, janah mangibas-ngibaskonsi songon cara na somal ijia menyambut sahalak puanglima atap raja na sihol mamasuki benteng kota. Jadi, olop-olop ai do sasintongni na sihol ipatuduhkon. Age pe bani konteks Pasalmen itu sudah terjadi. Ya. Anggo bani konteks Pasalmen, pangurupion ni Naibata ai domma iahapkonni. Age pe ionggoti musuhni ia songon hu rama, anggo boi bayangkon hita hu rama lebah tene, seng adong jalan keluar be. Ya. Seng tarkahua anggo domma iinggoti hu rama diri. Kecuali malumpat hu bah. Ya. Tapi ipaluah Naibata do ia, janah ai do na mendorongsi mandodingkon doding puji-pujian. Tapi anggo konteks Matius, Jesus na ianggap sidea sebagai tokoh politik itu belum. Lape, lape merebut kekuasaan ai. Lape paluahkon sidea, lape menyelamatkan sidea humbani Imperium Romawi. Tapi adong keyakinan ni sidea, halani anggo ibasa hita i pudi ni teksta on, domma bagei halongangan-halongangan na ipatuduh Jesus. Domma idah sidea sonaha gogoh ni Jesus ai, sonaha luar biasa ni Jesus ai, pamalumkon na boritan, pagoluhkon na matei, mambahen marpangidah na mapitung, mardalan na repat, mambere mangan 5000 halak, pakon halongangan-halongangan na legan. Maka lang salah anggo ibagas pikiran ni sidea, maka Yesus itu pasti mampu merebut kota Jerusalem humbani Imperium Romawi ai. Jadi malas ni uhur, pangalo-aloan pengharapan itu akan menghasilkan sebuah sukacita. Anggo bani Pasalmen kan domma lang pangarapan be, tapi sudah kejadian, Allah telah menyelamatkan hidupnya. Tapi bani Matius, pangarapan ai patubuhkon malas ni uhur. Tontu sonai do age bani konteks kehidupan. Ada peristiwa di masa lalu di mana kita sudah merasakan pertolongan ni Naibata. Dan itu mengajarkan kita untuk bersukacita. Tapi adong do homa peristiwa belum tampak, belum terjadi, na mambere pangarapan banta, sehingga pengharapan itu juga memampukan kita untuk bersukacita. Tontu dos do nilai ni sesuatu yang telah dilakukan oleh Tuhan dan keyakinan kita bahwa Tuhan akan melakukan sesuatu yang baik dalam hidup kita. Itu semua melahirkan puji-pujian ibagas goluhta. Nai ma tulang poranger na boi idah hanami hubungan antara dua teks on dalam konteks sambutan atau respon ni halak bani pangurupion ni Jahowa, baik yang sudah dan yang akan dilakukan oleh Tuhan. Sonai ma, ondoso bani tulang poranger. Ya, terima kasih. Banta use tene, ise, silahkan, bere nami panorang. Au otik, Bang. Silakan, hubani wakil pahangerta, Bapak Ika. Ya, Mazmur 118 sangat erat naknai hubani sibasaon. Ya, sangat setuju sekali. Halani memang bicara tentang bagaimana sebuah pintu gerbang, ya, pintu gerbang na dimaksud ijon ketika Yesus mau menuju Jerusalem, sebenarnya tidak ada yang secara dunia, sebenarnya tidak ada yang bisa na ihamalaskon ijai bani Jesus sendiri kan, halani botohni ketika dia melangkah masuk gerbang Jerusalem, sebenarnya penderitaan dan eksekusi itu yang di dalam pikirannya, sehingga sebenarnya tidak ada sorak-sorai mestinya kan. Halani Jesus kan domma ibotohni ai, aha, domma ibotohni na laho terjadi ya. Tetapi hita haganupan, gerbang na imaksud ijon homa bani Mazmur on, bani Psalmen on, halani memang pintu gerbang menuju Jerusalem itu juga bisa kita analogikan, kita imani bahwa pintu gerbang yang dimaksud di sini juga adalah pintu gerbang untuk menuju surga kan, Jerusalem baru itu. Nah, makanya dikatakan di sini, "Bukakanlah pintu gerbang. Bukakanlah aku pintu gerbang." Jadi boi do homa, mungkin boi holi ikoreksi pendeta, anggo ni uhur nami di sini, Pintu gerbang na ija do sonari na porlu ibukahon hita. Iya kan? Hita sebagai halak na porsaya. Tontu pintu gerbang untuk membuka hati kita, ya, untuk menerima Yesus yang akan masuk ke dalam hati kita. Menerima Yesus sebagai juru selamat kita, Tuhan dan juru selamat. Ya, ini adalah pintu gerbang menuju Jerusalem baru itu. Ya, ketika kita buka hati kita untuk Yesus, pintu gerbang hati kita, pintu gerbang hati on pe da age pe lang tarida ia, age pe lang homa karas secara fisik hati itu ya, tetapi karas ni pe homa na manolak sesuatu itu, wah, sangat luar biasa. Ya. Anggo idah hita bani lanjutan ni on ayat 21, 24, masih pala ibaen ijon perumpamaan sebagai batu yang dibuang. Halani memang Tuhan Yesus pe ya dibuang kan. Tuhan Yesus itu mereka buang. Halak imam-imam ijai, Farisi pakon sibotoh surat ai, mereka tidak menyetujui asal usul Jesus kan, ai hunja do ham nini. Bani Yohanes 7 ayat 52 kan. Hun Nasaret, hun Nasaret. Wah, lang adong hunjai nabi. Nah, ya kan? Itu kan menolak ya. Nah. Mereka juga menolak Yesus karena tidak ada pendidikan formalnya. Ya kan? Tidak ada pendidikan formalnya. Bagaimana mungkin orang ini mempunyai pengetahuan demikian luas tanpa belajar nini kan? Ya. Nah, ini adalah bentuk-bentuk penolakan yang diterima oleh Yesus bani Yohanes 7 ayat 15 kan. Ah, lang kuliah ko, lang sekolah ko. Nah, mungkin ibotoh ko. Ah, na ibahat nini kan. Nah, itu. Kemudian Yesus juga ditolak mereka halani kawan-kawan ni kan. Ise kawan ni? Sapardosa. Iya kan? Si pemungut cukai kan ada kawan-kawan ni Tuhan Yesus. Pejinah, ya kan? Nah, jadi banyak hal yang alasan-alasan yang mereka buat untuk menolak Yesus. Sehingga hati mereka itu tertutup. Pintu hati mereka itu, gerbang hatinya mereka itu keras sehingga tidak bisa dibuka, nggak bisa dimasuki oleh kuasa kasih daripada Yesus. Jadi hita niuhurhu, halani dohor ma homa on Paskah, ya mari kita renungkan hati kita bagaimana kerasnya, apakah lembut atau keras, ya kan? Apakah batu atau spons? Ya, spons itu na mancuci piring ai kan, spons. Nah, sangat mudah dimasuki air itu, sangat mudah sekali. Nah, mestinya demikian jugalah hati kita untuk menerima firman Tuhan kan, menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, menerima kebenaran itu. Maka halani ai hatahon bani ayat 26 aha? Diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Ketika kita mau datang ke pintu gerbang itu dan membuka hati kita untuk Yesus itu, ya diberkatilah, ya kan? Nah, kurasa itu yang menjadi perenungan secara pribadi pe hubakku. Ya, diberkatilah memang yang datang dalam nama Tuhan. Yang datang dengan hati yang hancur, dengan hati seperti spons, bukan seperti batu. Ya, begitu masuk sabun langsung meresap dia. Begitu masuk air langsung meresap dia, tidak menolak firman kebenaran itu. Itulah tandanya kita membuka hati kita, segala kebenaran firman Tuhan kita imani dan kita lakukan. Nah, itulah mungkin, Bang. Terima kasih. Ya, terima kasih. Jadi, adong nangkon ai sukun-sukun masalah pintu gerbang, nangkon ai masuklah melalui pintu gerbang, ai ma bani ayat 19 tene. Halani anggo ibasa hita bani ayat 19, igambarhon ise do na boi masuk hubani pintu gerbang ai, domma nangkon ai ipatorang wakil porhangerta. Anjaha ikaitkon hubani lang hape haganup dalam konteks perjanjian baru na manjalo Jesus, ai do seigoran, ai ma ayat 22, batu na niambukkon ni tuhang ai do gabe palas parsuhi. 1 Petrus 2 ayat 7 tene. 1 Petrus 2 ayat 7. Janah anggo ibasa hita bani pasal bani Yesaya 26 ayat 2 igoran songon on, bahwa bukalah pintu-pintu gerbang supaya masuk bangsa yang benar dan yang tetap setia. Ai ma hubani sidea na dob ilopas humban anjaha ilopas Naibata masuk hu kota Jerusalem. Ai ma kira-kira pendeta, naha do kira-kira pintu gerbang ai, boi do gambarhon ai bahwa pintu gerbang adalah satu gambaran juga pintu gerbang kepada Jerusalem na baru. Ai ma hubani sidea na dob porsaya hubani Tuhan Yesus bani konteks Perjanjian Baru. Dalam konteks Perjanjian Lama, hubani sidea na dob ilopas marhite horja ni Naibata. Ya, masukkan nami bani pendeta. Ya, parlobei maningon idah hita do hajongjongan pintu gerbang bani konteks na hinan tene. Jadi pintu gerbang ai hita boi ibuka humbagas. Jadi anggo dong sada kota, somalni kota ai dikelilingi dengan tembok. Ya, mungkin domma tangkas iboto hita tene. Jadi laho masuk hu bagas huta, maningon ilopusi do lobei horbangan, pakon maningon ibuka do labah ni huta ai. Janah labah ai secara umum pitah boi ibuka hambagas, seng boi ibuka handarat. Maka antigan do labah ai ibuka. Pertama tontu hubani halak na tinandaan. Apakah mereka dikenal? Apakah mereka penduduk kota itu? Sehingga pintu itu dibukakan, diizinkan dibukakan untuk mereka. Tontu anggo munsuh do, seng anjai ibuka labah ai. Anggo na sihol menyerang sidea do, menyerang huta ai, seng anjai ibukahon labah ai. Makani bani ayat 19 ai, ihatahon parpasalmen do, ungkab nasiam ma bangku labah ni hapintoron. Sihol masukonku do ai, sihol do pujionku Jahowa. Jadi na mambuha seng si parpasalmen. Tapi pintu itu dibukakan kepadanya, halani seng adong rencana jahat bani. Halani lang dong sura-sura na masambor bani. Tapi sihol mamuji Jahowa do ia. Artini, dia adalah orang yang percaya sehingga layaklah dia atap ipangindoni ase ibukahon labah ai. I darat ni labah itu adalah digambarkan, hotop igambarhon sebagai tempat yang tidak aman. Ya. Halani i darat ni tembok ni huta ai, ijai ma berkeliaran binatang panoro, panamun, perampok, pakon na legan. Ijin dong halak ibukahon labah bani, maka dia masuk ke dalam benteng kota itu, maka dia akan merasakan kenyamanan. Baru pe iahapkon ni aman ia humbani haganupan na sihol mamunuhsi. Maka memang ai gambaran pasal harajaon ni Naibata ai. Bahwa kita diizinkan masuk menerima kenyamanan, keamanan di dalam rumah Bapa. I surga hasonangan. Ibukahon do labah banta. Bani halak, anggo bani teks ni ambilanta on, na bujur, na pintor. Na lang mansurahon na jahat atau orang yang percaya. Jadi pintu itu hanya dibukakan bagi orang percaya. Tontu ai do malas ni uhurta tene. Ibuhahon Naibata do banta ibagas Jesus Kristus, marhite parmate, marhite parpuhoonni ai labah nagori atas ai bani halak na porsaya Bani. Orang yang mau mengandalkan Tuhan, orang yang meyakinkan hidupnya aman di dalam tangan Tuhan. Tontu anggo halak na lang mangajamkon Tuhan, na mangajamkon dirini sandiri, maka dia tidak layak untuk memasuki gerbang. Songon doding ai, kumasuki gerbangnya dengan hati bersyukur. Tontu ai do na mambobai hita tene memasuki Minggu Palmarum on, Palma on, sukacita kita adalah ketika Tuhan mengizinkan kita masuk ke dalam rumah Tuhan. Sehingga kita mendapatkan keamanan, kenyamanan, kehidupan. Tidak lagi hidup di dalam ketakutan, tidak lagi hidup di dalam keragu-raguan, karena kita sudah aman dan nyaman bersama dengan Tuhan. Sonai ma na boi otik itambahkon hanami pasal pintu gerbang ai tene. Terima kasih. Ya, terima kasih. Jadi mengenai batu parsuhinakon ai, otik Pendeta, 1 Petrus 2 ayat 7 kan, gambaran hubani Kristus kan itulak do ia. Ai nangkon ai na paduahon otik mungkin tambahan penjelasan. Bani ayat 22. Batu na niambukkon ni Tuhan, ai do gabe batu parsuhi, anggo bahasa hita bani 1 Petrus 2 ayat 7, ijai igambarhon bahwa Yesus ai ma batu parsuhi na dob ibuang, tapi gabe ai, gabe hagogohon ni Naibata hubani sidea na porsaya. Bani ayat 22, Pendeta nami. Anggo itorih hita bani 1 Petrus 2 ayat 7, hubasa bani bahasa Indonesia, ihatahon songon on, karena itu bagi kamu yang percaya ia mahal, tetapi bagi mereka yang tidak percaya, batu yang telah dibuang oleh tukang-tukang bangunan telah menjadi batu penjuru, juga telah menjadi batu sentuhan dan suatu batu sandungan. Ma bani tulang poranger. Jadi hita ganupan batu parsuhi itu adalah batu yang dijadikan pondasi untuk sebuah bangunan. Jadi songon bangunan biasanya kan tiang itu selalu berada di sudut. Ya. Makanya isobut parsuhi. Jadi untuk menjadi tiang bangunan yang menopang batu-batu yang lain, maka dipilihkanlah batu yang betul-betul keras. Jadi batu na karas ai, ai ma ibahen gabe pundasi, janah batu na karas na legan, ai ma na inahkon hu atasni. Jadi sonai ma torus sampai gijang iatur batu ai. Fungsini ai ma untuk menopang haganupan piranti bangunan na legan. Maka batu parsuhi ai dalam konteks bangunan, menjadi sesuatu yang sangat penting. Menjadi sesuatu yang perlu dirancang dengan baik. Legan pakon batu-batu na ianggap lang karas atau lembut. Somalni batu-batu na lang karas ai seng ipake Tuhan bani na membangun sada bangunan. Maka dia akan dibuang. Iya. Jadi adong do terjadi penyortiran bani konteks pembangunan. Batu yang tidak berkualitas akan dibuang. Seng ipake ai. Jadi dalam konteks hotop isobut Jesus ai songon batu na iambukkon ni Tuhan, sesuatu yang tidak bernilai, sesuatu yang tidak berharga, anggo ihubungkon hubani 1 Petrus 2 ayat 7, bahwa sebenarnya dia itu berharga, bahkan mahal nini. Ya. Sonai ma memang panjaloon ni buei halak pasal Jesus ai. Orang tidak menganggap Yesus itu berharga. Itulak do ia. Tidak bernilai. Tidak bisa menopang. Tapi nini, ibagas kuasa ni Tuhan, ibagas kuasa ni Naibata, boi do iubahkon Naibata sesuatu yang tidak berharga itu menjadi sesuatu yang mahal. Songon nini bani Petrus nangkin ai. Menjadi sesuatu yang berharga. Halani memang dalam konteks masyarakat, sesuatu yang kuat, yang kokoh, na beteng memang dianggap sesuatu yang berharga. Sesuatu yang lemah, lembut, dan lain sebagainya dianggap sesuatu yang tidak berharga atau yang kalah. Tapi dalam konteks Jesus, sesuatu na lemah, galek, lang marguna nini dunia on, Allah bisa ubah menjadi sesuatu yang berguna. Sehingga sesuatu yang ditolak oleh manusia dunia ini, justru itulah yang menopang dunia ini. Yang menyelamatkan bangunan dunia ini, yang menyelamatkan bangunan kehidupan kita. Sehingga lang marumbak hita songon parumbak ni menara i Siloam ai, na mambahen mate 18 halak tukang bani panorang ijia. Maka batu parsuhi itu menjadi sesuatu yang esensi, yang krusial, menopang, tapi sesuatu yang krusial, yang kuat menurut dunia ini, ternyata bisa dilemahkan Tuhan, dan sesuatu yang lemah tidak berguna menurut dunia ini, itu yang menopang kehidupanta. Mungkin ai ma tulang paranger, refleksi na boi idah hanami, age humbani dua teks ai, antara Pasalmen pakon 1 Petrus 2 ayat 7 ai. Terima kasih. Terima kasih, Pendeta. Domma pukul 8 lewat 5. Lanjut ma hita tene sada nari. Ai ma hubani mingguta, Minggu Paskah na parlobei, 17 April, humbani topik ni mingguta, Domma puho Jesus, humbani Lukas 24 ayat 1 das hubani 12. Ia ondoskon hanami use hubani pendetata, Lukas 24 ayat 1 das hubani 12. Dear hita ganupan, teks ni ambilanta untuk Minggu 17 April, ai ma Minggu Paskah, tarsurat bani Lukas bindu 24. Ibuka marhitei ayat 1, janah iujungi marhitei ayat 12. Dear ibasahon hanami hubanta ganup. Parpuho ni Jesus. Tapi bani ari parlobei dob Sabat ai, roh ma sidea gira sogod hu tanoman, mamboan rium-riuman, na dob pinasirsir ni sidea ai. Tapi domma igulingkon batu ai hun tanoman ai jumpah sidea. Anjaha dob masuk sidea, seng dong be jumpah sidea bangkei ni Tuhan Jesus. Anjaha sanggah na jut ai uhur ni sidea pasal ai, jadi jongjong ma i lambung ni sidea dua halak parhio na marlinang-linang. Tapi sanggah tarsonggot ai sidea, anjaha unduk mangkawah dompak tanoh, jadi nini halak ondi ma hubani sidea: Mase ipindahi nasiam na manggoluh bani ianan na matei? Seng ijon Ia, domma puho. Ingat nasiam ma na hinatahonni ai bani nasiam, sanggah i Galilea ope Ia. Ai ihatahon do, paboa maningon ondoskonon ni Anak ni jolma in hu bagas tangan ni pardosa, anjaha parsilangkononkon, tapi mulak manggoluh do ari patoluhon. Jadi idingat sidea ma hata ni ondi. Mulak ma sidea hu tanoman ai, ibaritahon sidea ma ganupan ai bani na 11 ai, ampa bani ganup na legan ai. Si Maria Magdalena ma ai, ambah ni ai si Johanna ampa si Maria, inang ni si Jakobus, ampa na legan ai, na rap pakon sidea, ipatugah sidea ma ai bani apostel ai. Hira turi-turian do ai, nini uhur ni sidea, seng ihaporsayai sidea. Tapi laho ma si Petrus marlintun hu tanoman ai, itungkir ma hu bagas, tapi seng dong ididah sobali hio putih pambalutni ai. Dob ai mulak ma ia, longang uhurni pasal na masa ai. Sibar jai ma dasni. Hita ganupan, parpuhoon ai ma sada bagian na mendasar bani teologia hakristenon tene. Nini apostel Paulus, tapi anggo seng ipapuho Kristus, soya ma haporsayaon nasiam. Parpuhoon ni Kristus gabe tanda hamonangan ni halak na porsaya mantaluhon hamatean. Ase somal do ihatahon hari kebangkitan sebagai kemenangan iman. Ipatugah Lukas do bani teks ni ambilanta on pasal parpuhoon ni Jesus. Na ija na gabe saksi na parlobei parpuhoon ai, ai ma naboru. Naboru na roh hu tanoman, sihol maminaki bangkei ni Jesus. Bani tradisi na masa ijia, dob tolu ari matei sada-sada halak, maningon iminaki do bangkeini ai marhitei rium-riuman atap rempah-rempah. Ibagas uhur na gok pusukan uhur, borhat do sidea hu tanoman. Tapi aha na niarapkon sidea boi jumpah pakon bangkei ni Jesus, lang ai na tarjadi. Batu banggal na gabe panutup ni tanoman ai domma guling. Janah bangkei ni Jesus pe lang adong be jumpah sidea bani tanoman ai. Na masa on lape ongga tarjadi bani panorang na ijia. Mambahen tubuh sungkun-sungkun marhasoman biar. Huja do bangkei ai, ise do na mambuat. Sanggah ibasa hita barita pasal parpuhoon ni Tuhan Jesus bani buku Injil, jumpa hita do barita pasal Jesus na matei tarsilang, itanom, sonai age pasal tanoman na lumei, kubur kosong. Ipungkah do ambilanta on marhitei na patorangkon sada tradisi na masa bani halak Jahudi, ai ma jiarah. Jiarah somalni idalankon dob konsi tolu ari, sada-sada halak marujung. Bani jiarah ai do homa idalankon sidea horja, maminaki bangkei ni na matei marhitei rium-riuman, rempah-rempah, paima isuankon bangkei ai. On ma na hinorjahon ni Maria Magdalena, Yohanna ampa si Maria inang ni si Jakobus. Jumpahon ni sidea ma batu na dob targuling, anjaha lang jumpah sidea bangkei ni Jesus bani tanoman ai. Mangidah na masa ai, jut do uhur ni sidea. Lape salosei jut ni uhur ai, mintor roh homa dua halak na mamake hiou na marlinang-linang. Tapi lang hubani dua halak ai pingkiran pakon perhatian ni sidea. Tapi itoruskon sidea do manurihi Jesus. Ipaunduk sidea do ulu ni sidea, laho manurihi na hinaholonganni ibagas tanoman ai. Na tang siporlunan bani sidea ai ma mandarami bangkei ni Jesus ronsi dapot. Sanggah daram-daram sidea, marsahap ma dua halak na mamake hiou na marlinang-linang ai. Nini, mase ipindahi nasiam na manggoluh bani ianan na matei? Hata on, ai ma hata hasaksian, paboa domma puho Jesus, songon na ihatahon ni si Job. Tapi torang do hubotoh, manggoluh do Sipagoluh ahu. Malaikat paingatkon sidea pasal aha na ongga ihatahon Jesus. Seng ijon Ia, domma puho, ingat nasiam ma na hinatahonni ai bani nasiam, sanggah i Galilea ope Ia. Ai ihatahon do, paboa maningon ondoskonon ni Anak ni jolma in hubagas tangan ni pardosa, anjaha parsilangkononkon, tapi mulak manggoluh do bani ari patoluhon. Lupa do ra sidea bani hata ni Jesus ai. Halani sasintongni dihut do sidea manaksihon ai sanggah iparsilangkon Ia. Malaikat ai lang padaskon barita na baru, tapi pitah paingatkon sidea pasal na dob ihatahon Jesus, anjaha mangajari sidea mamparimbagaskon ai, janah mangkaporsayai hatani ai. Dob konsi ipasingat, gabe idingat sidea ma ulakkon hata ni ondi. Dob konsi itangar sidea hasintongan pasal parpuhoon ni Jesus dob ari patoluhon, mintor tarolos do sidea mulak hun tanoman, laho mambaritahon haganupan ai bani 11 susian, ampa bani haganupan na legan na martumpu bani sada rumah i Jerusalem. Tapi lang mintor porsaya sidea manangar barita ai. Hira turi-turian do ai, nini uhur ni sidea. Laho patangkaskon hasintongan barita ai, mintor marlintun do si Petrus hu tanoman ai. Itungkir ma hu bagas, tapi seng dong idah sobali hiou putih pambalutni ai. Dob ai mulak ma ia, longang uhurni pasal na masa ai. Petrus na ongga marlintun mandao humbani Jesus sanggah panorang iparsilang Jesus, sonari marlintun do hu tanoman ai, mandohori bangkei ni Jesus. Mangidah ganupan na masa ai, gabe longang do ia mamingkiri na masa in. Hita ganupan, hotop do pusok ni uhur, gobir, mambahen lang torang pingkiranta bani hasintongan na dob ihatahon Jesus. Lang mangasup hita mangidah habanggalon kuasa ni Jesus, bani ganup pardalanan ni goluhta. Hotop songon turi-turian do iahapkon hita ganupan. Hape talar do kuasa ni Jesus bani goluhta. Aha na isaksihon naboru ampa si Petrus ai ma hagoluhan ai sandiri. Ijin hita mangidah Jesus, ijai do hita mangidah hagoluhan. Setiap kali melihat percikan kehidupan, kita menyaksikan Kristus. Itulah makna kebangkitan, dari mati menjadi hidup. Kematian telah mati. Yesus telah menang terhadap kematian. Harapan terhubung dengan masa depan. Pangarapan ai patoguhkon haporsayaonta, bahasa pusok ni uhur pakon bage ni hamaholon ibagas goluhta lang gabe jawaban akhir. Pangarapan ai patugahkon hubanta pasal masa depan yang penuh dan berlimpah. Pangarapan bani parpuhoan ni Jesus mambere banta bah hagoluhan. Ganup do halak na porsaya ipake janah idilo Jesus na gabe saksi pasal parpuhoonni. Marsaksi pasal hagogohon ni Naibata, na dob mantaluhon hamatean, laho mambere hagoluhon banta. Ibagas hamateanni, Jesus domma mambangkuhon ganup dosanta. Ia do Anak Biri-biri ni Naibata, Anak Domba Allah, na dob manasap dosanta. Ganup dosanta ibobanni hu tanoman, janah bani parpuhoonni talar do kuasani mantaluhon dosa pakon hamatean. Bani Jumat Agung parmatei ni Jesus, jolma in gok ibagas pusok ni uhur. Manusia menemukan jalan buntu dalam kehidupannya. Tapi Jesus domma ibagas parpuhoonni mambere jalan baru. Jesus patuduhkon bahasa Ia ai ma panondang, na lang boi italuhon kuasa hagolapan ni dunia on. Parpuhoonni ai ma tanda Allah membuat segala sesuatu menjadi baru. Sahalak panurat Kristen margoran Max Lucado mangkatahon, jika makam Yesus kosong, janji Yesus tidak. Makam kosong itu melambangkan harapan besar kita, harapan akan kehidupan yang kekal. Sonai ma ujungni, ondos use hubani tulang Porhanger. Terima kasih. Ya, terima kasih ma, domma itangkasi hubanta, humbani Lukas 24 ayat 1 das hubani 12, goran ni mingguta Paskah Parlobei, siap ai topikta domma puho Jesus. Jadi, nah, irimang-rimang hita terus tene masalah parpuho ni Tuhan Yesus bani Paskah na parlobei. Ise humbanta na manungkun, mambere kesaksian, bere nami panorang banta. Ya, ise banta, silakan. Aku ti, Bang, au. Ya, silakan. Ya, silakan. Silakan, Pak Gisela. Ya, bahwasanya Tuhan Yesus melayani, Tuhan Yesus bersama-sama apa murid-muridna, bana selalu menjelaskan, di bana dong menjelaskan bahwasanya bana akan mati. tapi akan bangkit pada hari yang ketiga. Jadi murid-murid kan sangat setia do hubana sebenarnya, anggo idah Alkitab kan, bagasan Alkitab. Tapi pada saat hari kematian, bingung do nasida kan. Terjadi do persoalan, mase boi mati nai raja ai, uhurna kan. Lalu pada hari ketiga bangkit, lang tapi ibotoh nasida, kok kuburan jadi kosong, kenapa? Apakah itangko do mayat ai? Jadi pertanyaan, mase boi sonai, na setiap hari bersama-sama dengan Tuhan melayani, tapi boi istilahna lupa apa janji Tuhan. Sonai ma, terima kasih. Ya, langsung ma tene, ondoskon hanami bani pendeta. Domma tangkas pakon ai sukun-sukun ai. Ya. Ya. Na parlobei, porsaya do hita bahasa Naibata mamasu-masu banta pardingat. Jadi ganup halak ibere Naibata do pasu-pasu pardingat. Tapi mase hotop pardingatta bermasalah? Atap bani konteks ni ambilanta on, mase lang idingat sidea pasal barita tugah-tugah na dob ongga ihatahon pasal parpuhoon ni Tuhan Jesus ai. Maka secara umum magou ni pardingat boi dampak humbani pergumulan atap tekanan kehidupan na borat tumang. Janah anggo itelusuri hita tragedi na idompakkon susian ai, wajar tumang do, masuk akal do terjadi pardingat na lang pas atap terjadi kekurangan atas ingatan. Jadi anggo irunut hita, baru pe ialo-alo sidea Jesus sebagai raja laho masuk hu Jerusalem. Lang piga dokah terjadi tragedi marhite na itangkap, iparsilang, janah mate Tuhan Jesus. Halani gobirni si Petrus menyangkal Tuhan Yesus. Halani gobirni buei halak na marponop, bahkan susian ai sandiri. Marponop do sidea bani sada rumah i Jerusalem. Karena mereka akan menjadi incaran ni pangayak-ayakon ni Imperium Romawi, sonai age halak Jahudi, Saduke pakon sibotoh surat. Maka Trauma itu, kegetiran itu bisa saja menyelubungi ingatan mereka tentang berita bahasa bani ari patoluhon puho Jesus. Janah memang peristiwa puho halak na matei majarang do, kecuali sanggah Jesus pagoluhkon si Lazarus tene. Artinya peristiwa orang bangkit dari mati itu juga sebuah peristiwa yang jarang sekali terjadi. Sehingga keyakinan akan orang mati hidup menjadi sangat sulit. Jadi runutan-runutan ai do mambahen boi susian ai lupa pasal aha na hinatahon na dob ihatahon Jesus pasal parpuhoonni dobkonsi tolu ari humbani hamatean ai. Satu peristiwa itu memang jarang terjadi, langka terjadi, lang pahara na somal ai, na paduahon sidea sedang dikuasai oleh kekhawatiran, ketakutan, kekecewaan. Ya. Domma buntu pangahap ni sidea. Mereka telah menemukan jalan buntu semenjak kematian Tuhan Yesus di kayu salib. Rundut ni pikiran ai, pangahap ai bisa saja melupakan janji yang telah dibuat oleh Tuhan. Halani ai do ase porlu adong na pasingatkon. Iya. Jadi ai ma peranan ni pasingatkon. Jadi dua halak na marbaju na marlinang-linang ai, kehadirannya bukan mau menjudge, bukan mau menghukum sidea ai, tapi laho pasingatkon. Berbeda do ai tene. Terkadang kehadiranta menjudge, ai pe lang idingat ko, gini kan. Ra do sonai cara berkomunikasita. Dua malaikat ai seng na laho manjudge sidea, tapi laho pasingatkon barita na dob ongga ipadas hubani sidea. Makani respon ni sidea bani ayat 8 ai, jadi idingat sidea ma hata ni ondi. Ada respon yang positif. Tontu ai do homa na gati masa banta. Age bani konteks kehidupanta on selaku halak na porsaya dalam zaman ini, terkadang masalah yang besar, pergumulan na roh bertubi-tubi, sakit penyakit bertahun yang tidak sembuh, peristiwa-peristiwa yang langka terjadi, boi do mambahen lupa pardingatta. Tapi hajongjonganta selaku halak na porsaya adalah mengingatkan, pasingatkon hasomanta. Janah anggo pasingatkon do, maka kita akan direspon dengan sangat baik. Jadi idingat sidea ma hata ni ondi. Sonai ma na boi padas hanami pasal bagaimana lupa itu bisa terjadi di tongah-tongah ni goluhta, sementara kita diberkati Tuhan dengan ingatan tadi. Terima kasih, on do susi hubani tulang Poranger. Ya, terima kasih bani Inang Sintua Anita, silakan. Iya, terima kasih untuk penjelasan yang sudah diperdengarkan Bapak Pendeta. Kalau saya perhatikan di sini ya, kebangkitan itu adalah puncak dari iman orang percaya. Artinya kalau kita bahas dari Lukas 24 ini tentang kebangkitan Yesus, bahwa kebangkitan itulah yang seperti dituliskan di dalam 1 Korintus 15 ayat 17 tadi ya, yang disampaikan oleh Bapak Pendeta, bahwa jika Tuhan Yesus tidak dibangkitkan dari antara orang mati, maka sia-sialah kepercayaan kita, sia-sialah imanmu, sia-sialah berita Injil itu disampaikan kepada setiap orang, sehingga orang menjadi percaya. Begitu juga dengan kebangkitan Kristus, banyak sekali perubahan-perubahan yang terjadi yang kita lihat. Yang si Petrus tadinya penakut menjadi yang berani. Itu nanti dilanjutkan pada Kisah Para Rasul, bagaimana para rasul berani mati. Karena apa? Dinyatakan kebangkitan itu dilambangkan dengan kubur kosong. Seperti tadi ya, kubur kosong itu artinya tidak ada ternyata yang hidup di antara orang yang mati. Berarti ini menyatakan bahwa Yesus itu sudah mengalahkan kematian. Hal apa yang paling ditakuti oleh manusia hidup? Yaitu kematian. Jadi, tidak ada lagi alasan bagi kita untuk kita takut kepada kematian karena kita percaya kepada kebangkitan. Tadi Bapak Pendeta menyatakan, menjelaskan bahwa peristiwa ini jarang terjadi. Peristiwa ini jarang terjadi atau peristiwa ini sangat langka. Kalau dikatakan sangat langka atau jarang terjadi, apakah selain kebangkitan Yesus, apakah pernah ada kebangkitan dari antara orang mati seperti yang terjadi kepada Tuhan Yesus? Karena dari kalimat itu kan, Pak Pendeta, ini sepertinya mau menyatakan bahwa kejadian ini langka, artinya selain Tuhan Yesus ada gitu yang bangkit. Padahal kalau kita, apa ya, kalaupun ada orang yang mati suri, tapi tidak ada yang seperti Tuhan Yesus kan kebangkitannya. Maka saya mau, apakah saya salah ya mau menyatakan seperti ini, bahwa kebangkitan itu hanya Yesus yang mengalaminya. Karena itu jelas dikatakan satu-satunya hanya Tuhan Yesus yang mengalahkan kematian. Kalau dinyatakan jarang terjadi, berarti ada yang melakukannya ini sebelum Yesus. Nah, kita lihat sendiri bahwa nabi-nabi juga, siapapun orangnya, pemimpin, bahkan Musa sendiri pun, walaupun mungkin dia seperti Elia misalnya ya, dia diangkat oleh Tuhan, oleh Allah misalnya. Tapi pada kenyataannya itu kan berbeda dengan apa yang terjadi kepada Kristus Yesus. Karena menjelang kematiannya, Yesus ini kan sudah tiga kali mengingatkan. Bahkan di dalam pelayanannya itu, kalau kita lihat di dalam Alkitab, kan dikatakan bahwa pada hari yang ketiga aku akan bangkit, aku mati, aku akan bangkit, kan gitu. Artinya gini, kebangkitan Tuhan Yesus itu memang sudah dinubuatkan dari sejak zaman kitab Musa di Perjanjian Lama sampai dengan akhirnya nubuat itu digenapi atau diakhiri oleh Tuhan Yesus di atas kayu salib. Dan inilah karya terbesar Allah. Dan inilah karya suci yang dilakukan Allah sebagai Dia mengasihi manusia. Kita lihat kedatangan Tuhan Yesus ke dunia ini bukan datang sebagai, seperti yang sudah kita bahas tadi itu ya. Dia datang bukan sebagai orang yang berkuasa, walaupun dia sebagai raja. Tapi dia datang sebagai seorang yang sangat rendah hati. Kalau kita lihat nanti di dalam kitab Matius 21 kan dinyatakan bahwa Yesus datang duduk di atas keledai. Nah, jadi Tuhan Yesus itu datang adalah dengan segala kerendahan hati. Bahkan sebelum Tuhan Yesus bangkit dari antara orang mati, bukan hanya orang lain ya, murid-murid Tuhan Yesus sendiri pun gagal memahami siapa sebenarnya yang dimaksud dengan raja, yaitu Tuhan Yesus itu datang sebagai raja. Jadi mereka menganggap bahwa raja yang ada di dalam pikiran manusia itu adalah raja yang mau memerdekakan orang Yahudi dari, apa namanya, dari orang-orang tentara Romawi gitu, dari penjajahan tentara Romawi. Bahkan yang lebih apa lagi, murid Tuhan Yesus seperti Yakobus dengan Yohanes dengan ibunya Yakobus dan Yohanes itu yang meminta, "Kalau kamu datang sebagai raja, bikinlah anakku di sebelah kananmu dan sebelah kirimu." Jadi mereka gagal paham gitu. Bahkan ketika orang banyak, ya, orang banyak yang bawa, apa namanya itu, bawa daun-daun palem, bawa apa, memuji Tuhan dengan hosana, hosana, hosana gitu ya. Diberkatilah engkau, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Tapi setelah ditanya, mereka juga gagal untuk memahami siapa sebenarnya Yesus. Yang mereka tahu Yesus itu adalah nabi dari Nazaret. Hanya sebatas itu. Bahkan sampai hari ini juga orang hanya mempercayakan Yesus itu adalah sebagai nabi. Padahal dengan kebangkitannya ini jelas-jelas tidak ada manusia manapun yang dibangkitkan. Dan ini bukan hanya langka. Memang tidak ada yang tidak terjadi kecuali kepada Tuhan Yesus. Atau mungkin di antara kita ada yang tahu, ya, selain Tuhan Yesus ada yang dibangkitkan seperti ini, ya, yang seperti Yesus, ya. Kita pasti kalau, mungkin kalau Elia kan berbeda, ya. Seperti Yesus yang artinya dia mau menggambarkan dirinya sebagai manusia yang mati di atas kayu salib, menggambarkan kita manusia secara daging itu sudah mati bersama-sama dengan Yesus, dikuburkan dalam dosa kita. Lalu kita dibangkitkan kembali menjadi manusia yang baru gitu. Artinya secara kerohanian kita memiliki iman yang baru. Kita tidak lagi takut akan kematian. Sengat maut sudah dipatahkannya. Kematian itu sudah dipatahkannya. Jadi inilah hanya satu-satunya di dunia yang saya tahu Tuhan Yesus itu bangkit dari antara orang mati untuk menyatakan dirinya bahwa kita sudah selamat. Kira-kira itu aja, mohon penjelasan Bapak Pendeta untuk ini. Terima kasih. Ya, jadi sada sukun-sukun mengenai konteks kematian Yesus langka atau satu-satuni. Mengenai sukun-sukun mungkin ase irespon pendetata tene. Ya, terima kasih ma. Jadi anggo ibasa hita Markus bindu 5, ijai adong peristiwa ipagoluh Jesus boru ni si Jairus. Soal tafsir apakah dia mati suri atau tidak, tapi bani teks on jelas do ihatahon, anggo ibasa nasiam holi bani ayat memang bani ayat 39, ihatahon seng mati ai, tapi na modom do. Tapi anggo bani teks on, anggo bani ayat 35, Markus bindu 5 ayat 35, sanggah na marsahap ai ope ia, adong ma na roh hun rumah ni sintua ni parguruan ai na patobahkon, domma mate borumu. Age pe konteksni berbeda. Kalau boru bani Markus 5 ai, Yesus mempagoluhkon ia dan ada konsep bahwa na modom do ai. Seng na mate. Tapi dalam konteks kebangkitan Yesus, dalam konteks manggoluh use na mate bani Markus 5 itu, tidak menyatakan bahwa dia mengalahkan kematian. Na manggoluh ai mengalahkan kematian, lang. Tapi dalam konteks parpuhoon ni Jesus bani hamatean, dia mengalahkan kematian. Halani na mambaen manggoluh use naboru ai juga adalah Yesus. Ijai do perbedaan antara naboru na manggoluh ai, tanda kutip, anggo dong na menafsirhon dia mati suri atau tidur saja, ya. Tapi itu tidak mempengaruhi, dia tidak mengalahkan kematian. Jesus do tong na manaluhon hamatean ai. Sebenarnya hanjon pe sasintongni domma ibobai hita ingin menunjukkan memang Yesus itu pemilik kehidupan. Yesus itu berkuasa atas kehidupan dan berkuasa atas kematian. Itambah use marhite parpuhonni humbani na mate. Itu semakin menegaskan hubanta halak na porsaya di zaman ini, na ija domma buei halak na marraguhon tongon do puho Jesus ai. Kan banyak ajaran, banyak pandangan-pandangan, banyak yang mencoba meneliti apakah memang benar Yesus itu bangkit dari mati atau tidak. Tapi teks on patugahkon hubanta. Ada banyak saksi yang menyaksikan memang Yesus itu bangkit dari kematian. Dia mengalahkan kematian. Dan mengalahkan kematian itu berarti Dia sang pemilik kehidupan. Dan orang yang percaya kepada-Nya akan menerima kehidupan. Sonai ma na boi ibere hanami, on do sosi hubani tulang parhanger. Ya, jadi terima kasih Pendeta. Jadi boru ni Jairus memang konteks ni domma matei. Mase matei? Halani bani panorang ai tangis do sidea mangidah ai. Tapi konteks ni Tuhan Yesus puho, ipapuho tene. Si Lazarus ipapuho, tapi bani sada panorang matei use. Tapi Yesus matei, puho, janah naik use hu surga. Jadi satu-satuni sejauh on pemahaman nami hanya Yesus satu-satunya dalam konteks hal na mandalankon menderita, mati di salib, disalibkan, mati dan bangkit pada hari ketiga dan naik ke surga. Ai na mungkin sepanjang na ibotoh hanami. Ya, na mangihut, ise use? Silakan, ibere nami panorang hubanta. Ise, hubanta use? Otik, Bang. Ya, silakan. Bani Bapak Ika, silakan Pak Ika. Ya, memang teks on kan sudah setiap tahun ya kita baca, kita dengarkan. Tapi mungkin ada beberapa hal tetap yang harus ipasingatkon hubanta. Na parlobei, na boi ipadaskon nami misalnya, pada awalnya murid-murid itu kan tidak percaya dia. Songon nihatahon ni pendeta nongkan. Nah, karena tidak mungkin memang seseorang yang sudah mati bangkit, anggo secara logika kan. Jadi kan pemahaman-pemahaman logika sonon sonari on, on kan on ma na berkembang sonari bahwa banyak orang yang tidak percaya akan kebangkitan Yesus, termasuk hasomanta parugama na legan tentunya kan. Anggo porsaya do sidea bani kebangkitan Yesus kan nggak mungkin mereka nggak masuk ke Kristen kan. Jadi, tapi na menarik songon nihatahon ni pendeta nongkan ai bahwa yang membuat kita percaya itu apa? Ya kan? Aha do mambahen hita porsaya? Bukan saja hal ada untuk on kan konteks ni kebangkitannya. Mungkin untuk hal-hal na legan bani goluhta. Yaitu ketika kita tahu ada firman Tuhan. Nah, ya. Ketika ada firman Tuhan. Makanya Magdalena pakon kawan-kawanni, Petrus pakon susian-susian ai, ketika mereka ingat firman Tuhan, mereka percaya. Nah, jadi on ma mungkin kelebihanta humbani na lang marlajar hata ni Tuhan, na lang mambotoh hata ni Tuhan. Nah, ketika ada situasi na terjadi bani goluhta, idingat hita firman Tuhan, kita percaya. Nah, gitu ya. Nah, itu ya, luar biasa sebenarnya ya. Nah, Ada firman Tuhan yang membuat kita percaya. Kemudian firman Tuhan ini huidah hanami ijon, apalagi bani kisah penyaliban das hubani kebangkitan on. Ini sungguh sempurna firman Tuhan ini, ya, apalagi bani Lukas na dob ibasa hita ai, ya. Seolah-olah memang sudah didesain bahwa ke depan ini banyak yang menyangkal kebangkitan Yesus. Ya kan? Kan bahat do teorinya, ya kan? Misalnya teori tentang itu salah makamnya itu. Ya kan? Nggak ke sana si Maria itu, salah makamnya yang dilihatnya itu kan. Kan gitu kan. Padahal Maria dengan jelas pasti tahu bahwa makam Yesus itu, halani dihut do homa ia, ulang salah au, dihut do ia manaruhkon hujai. Ya. Anjaha dohor do homa humbani penyaliban ai makam ni Tuhan Yesus ai itu. Dohor tumang. Jadi memang tidak mungkin salah. Atau teori-teori yang adanya yang memakan itu mungkin dimakan hewan buas nini kan, atau mungkin pingsan. Nah, pingsan do asa ai katanya kan, banyak seperti itu. Nah, tetapi anggo idah hita bani kuburan ai, ada satu batu besar yang memang menutup, yang tidak mungkin dibuka oleh satu orang. Harus beberapa orang yang kuat. Jadi anggo sahalak do humbagas, itu tidak mungkin terbuka. Atau kalau ada beberapa binatang buas pun dari luar, itu tidak akan terbuka. Nah, jadi memang luar biasa komplit ya, sempurna firman Tuhan itu ya. Nah, kemudian ditempatkan pula ada penjaga dan pengawal. Nah, itu luar biasa. Jadi nggak mungkin. Jadi ini mengingatkan kita kembali kepada betapa luar biasanya firman Tuhan itu yang membuat kita menjadi percaya. Ya. Bagaimana masa depan kita dijawab oleh firman Tuhan. Bagaimana hari-hari kita dijawab oleh firman Tuhan. Halani ai, ya, bersyukurlah kita parhorja khususnya ya, bisa belajar firman Tuhan ekstra setiap Kamis. Bahkan bisa diskusi seperti ini. Terima kasih, Bang. Terima kasih. Hamba, Bang. Silakan. Ya, hamba ni Sintua Noah. Ya, au manungkun bani pandita. Horas, Pandita. Adong dua sungkun-sungkun na parlobei ai ma ibotoh hita holong ni Tuhan Yesus lang marhaujungan. Cinta tanpa syarat. Nah, jadi sungkun-sungkun ai ma, naha do jolma on hubani na domma isalamatkon hita ini, na domma madurus darohni, matei tarsilang madurus darohni. Apakah haganup jolma do na itobus atau pilihan do? Pilihan dalam kurung na porsaya. Dob ai na paduahon, naha sidea na lape porsaya bani Perjanjian Lama. Nah, memang ibotoh hita Tuhan Yesus, Tuhan ni na manggoluh pakon na dob matei. Jadi ai ma sungkun-sungkunhu, adong pencerahan humbani pandita, terima kasih. Ya, langsung ma tene ibalosi pendetata, adong dua sungkun-sungkun. Haganup do jolma itobus atap na ipilih tumang, naha do sidea na parlobei bani konteks Perjanjian Lama, ai ma nahon ai sungkun-sungkun. Ya. Jadi on sada bagian topik teologi do on na sinobut soteriologi tene, keselamatan. Jadi anggo ipardiatei hita Johannes 3 ayat 16, domma tangkas tumang ijai, lang perlu bahat penafsiran, bahwa kasih Tuhan itu, kasih Allah itu kepada dunia. Ai sonon do banggal ni holong ni uhur ni Naibata bani dunia on. Jadi bukan hanya manusia, alam juga harus diselamatkan. Alam ini juga menerima keselamatan. Jolma pe manjalo haluahon. Maka keselamatan itu dalam konsep soteriologi itu adalah universal. Persoalan ni dong halak na lang ra manjalo nai, itu lain cerita. Itu hal-hal lain, ya. Yang penting berita keselamatan itu, Injil itu disampaikan. Yang menerima akan selamat. Yang menolak tidak selamat. Jadi konsep keselamatan itu untuk semua. Ise pe berhak do menerima keselamatan yang dari Tuhan Yesus Kristus. Ise pe ai. Keselamatan itu tidak tertutup untuk semua orang. Persoalan orang menutup hatinya untuk keselamatan itu, itu soal lain. Ya. Na paduahon, bani parlajaran soteriologi adong goran ni pernyataan umum dan pernyataan khusus. Bagaimana jolma sapari ai, termasuk Abram juga, yang belum hidup dalam konteks Yesus dan Roh Kudus. Apakah mereka diselamatkan? Eli juga belum hidup dalam konteks Yesus. Tapi kan tangkas dibotoh kita tentang Trinitatis itu. Iya. Domma sada humbani mungkahni. Ai Naibata do hata in, janah hata in ai ma Naibata. Sebenarnya menjadi satu kesatuan yang utuh. Age pe penamaan tentang Yesus itu, penamaan tentang Roh Kudus itu belum sejelas yang disebutkan dalam konteks Perjanjian Baru. Maka mereka juga akan menerima keselamatan. Ompung ni ompungta na hinan pe manjalo haluahon do ai. Sama dengan Abraham, sama dengan Musa, sama dengan Yakub, sama dengan yang lain. Maka adong do piga-piga tafsir, ketika Yesus itu turun ke dalam kerajaan maut, ya, mardia do ia? Kan ai do sungkun-sungkun. Ngapainlah Tuhan Yesus ketika dia turun ke dalam kerajaan maut? Piga-piga tafsir mangkatahon bahwa Yesus itu menyatakan dirinya hubani halak na dob mate. Janah ise na porsaya dapotan haluahon. Ai ma piga-piga tafsir tene. Tapi domu hubani konteks sonaha do na lape manjalo Injil ai, apakah mereka diselamatkan? Iya. Apakah mereka juga menerima keselamatan itu? Hape lang ongga itangar sidea, tentu lang salah ni sidea lape ongga sidea manjalo Injil. Lah, age lang sapari. Sekarang masih banyak daerah yang belum pernah mendengar Injil itu. Daerah-daerah pedalaman ai. Iya. Tapi ongga tartangar sidea hata ni Naibata. Lang adong homa na padaskon bani sidea. Masih banyak suku-suku pedalaman yang tidak pernah mendengar informasi tentang Injil. Makani iparentahkon Naibata, laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa nini. Iya. Lalu ketika mereka belum mendapatkan pengajaran itu, iya, lalu gimana? Huja do sidea? Iya. Nai ma, tulang poranger, on sada sesi adon, sada topik teologi don. Iya, sada topik. Iya. Harus dibahas. Iya. Ya. Terima kasih. Jadi, otik itambahkan hanami, mohon izin. Anggo ibasa hita bani Roma 2 ayat 12 das hubani 16, jadi adong dua hal na ipadas. Naha do sidea na marujung goluh tanpa hukum Taurat, pakon na dong hukum Taurat. Na parlobei ijai hubani sidea na dob dong hukum Taurat bani konteks Perjanjian Lama, ijai ipatorang ai ma maningon sidea mambogei janah mandalankon hukum Taurat, ai ma na ibenarhon. Tapi hubani sidea na lang dong hukum Taurat, tapi hati nurani mereka sendiri adalah menggambarkan hukum Taurat bani goluh ni sidea. Jadi adong dua hal, ai ma na matei parlobei adanya hukum Taurat, konteks Perjanjian Lama, na paduahon, lang ongga dong ibogei aha pe masalah hukum Taurat, tapi hati ni mereka bani ayat 15 ihatahon songon on, sebab dengan itu mereka menunjukkan bahwa isi hukum Taurat ada tertulis di hati mereka, dan suara hati mereka turut bersaksi dan pikiran mereka saling menuduh atau saling membela. Jadi age pe lang dong, hati nurani itu adalah satu yang Allah kerjakan, anggo ihorjahon sidea na madear, na masambor, ijai ma holi idah hita, domu hubani aha na ihorjahon ni sidea, domu hubani Roma 2 ayat 12 das hubani 16. Ai ma otik mungkin sharing hambani surat Paulus hubani jemaat na i Roma. Tapi sada topik na sangat penting do on, ai ma soteriologi tentang doktrin keselamatan tene. Iya. Jadi domma anggo ipelajari hita memang doktrin on bani panorang tahun na salpu, bani pembinaan. Huakkon ai ma lobei tene, domma pukul 7, das ma hita hubani otik piga-piga hal na ipadas hanami, paima holi dong piga-piga na ipadas ni Bapak Sintua Wandris, ai ma na parlobei. Minggu na roh on, ari Kamis, ari Minggu, ai ma manaksihon haporsayaon. Domu hujon, ibere hanami panorang hubani koordinator guru parguru, padaskon naha na dob ipersiapkon, domu hubani manaksihon haporsayaon, ibere hanami panorang. Terima kasih, permisi. Off cam. Ya, persiapan na sihol sidi holi onom halak na lang dihut bani gelombang pertama. Janah adong sada halak nari lang dihut, seharusnya pitu, tapi sada on lang boi halani ia masih kuliah di Bandung, jadi lang mungkin mulak. Jadi onom halak ma gelombang kedua on. Holi na sada ai holi sedang pikirhon hita naha carani. Nah, baru irencanahon jier ma sidea holi hari Sabtu jam 4 untuk mengatur parhundul ni. Ai ma Bapak Porhanger, persiapan untuk marguru malua. Ya, terima kasih ma. Jadi domma ibogei hita. Jadi adong pitu halak nari tene na lape manaksihon haporsayaon, domu halani situasi, tapi na boi pitah onom halak, sada nari sedang kuliah. Holi on, domma be hita holi kebijakanta tene. Jadi na parlobei ibotoh hita, adong holi sahalak nari, na lape manaksihon haporsayaon, halani lang mungkin ia mulak hu Medan, halani sedang kuliah ia i Bandung. Jadi holi, na holi kebijakan hujon, na parlobei holi atap ia holi mangindo misalni surat keterangan, domma lulus ija holi manaksihon, ai lang pala borat hubanta. Atap na paduahon holi, anggo dong holi ibogei hita, ai masih dong manaksihon gelombang patoluhon lo, domma ibotoh hita alasanni. Ai ma huakkon, jadi domma jelas ipatorang koordinator guru sidi tene. Terima kasih. Na paduahon, ai ma masalah ibere hanami panorang hubani kebaktian pagi mengenai rencana bani ari-ari na roh on mengenai kebaktian, ibere hanami panorang hubani nasiam KMB. Otik lang pala dokah hita, silakan hubani KMB. Silakan, ada rencana dari kebaktian pagi. Silakan. Raymond ada itu, Bang. Nah, silakan Pak Abi, hubani Bapak Sintua Raymond Simanjuntak untuk ibadah hari-hari yang akan datang ini, Pak Abi, silakan. Jadi paima merespon sidea, jadi ongga do ipadas sidea, anjaha bani ulang tahun kebaktian pagi, domma iriahkon, isahapkon, naha do kira-kira nani, anggo ibadah kebaktian pagi, KMB pagi, ai ma idalankon marhitei offline dengan catatan dalam jumlah na terbatas, mengikuti persyaratan na dob vaksin dua hali. Misalnya, baik hita batasan 50% humbani kapasitas gerejata. Jadi on ma paima ai, paima hita use salinari humbani kebaktian pagi ase lebih pas dia padaskon. Silakan. Halani sidea do holi mandalankon. Nah, kira-kira mungkin halani jaringan, mungkin ibagas pardalanan. Nah, ada menurut kita, misalnya anggo kebaktian pagi irencanahon sidea holi offline, mungkin atap bulan 4 on, bani na penting bani ari-ari na mangihut, dengan catatan nangkonai prokes tetap idalankon. Anggo dong sesuatu na terjadi holi use, mulak use hubani live streaming songon na somal. Bere hita pandanganta, ase boi ihorjahon hasomanta kebaktian pagi. Setuju, bennami Pak, setuju. Setuju tene, iya. Na lain, silakan. Atap dong pandangan-pandangan. Abang? Ya, silakan Pak Gisela. Ya, jadi anggo kira-kira udah memungkinkan dari segi masalah COVID, apalagi baen do syarat-syaratnya wajib dua kali vaksin, tentu baen homa secara ketat cuci tangan, baru dibatasi kehadiran. Saya kira lang masalah hal ini, madokah homa memang lang nasida lang dong kebaktian kan. Iya. Tapi kurasa memang perlu do homa hal ase ulang homa dokah tu, jadi akhirnya terlu ra do homa sengan badokah tu ra sengan ingat margereja. Sonai ma, terima kasih. Ya, terima kasih. Ise use humbanta, domma dong dua sintuanta na mambere respon. Ya, setuju, hubannami pe setuju, Porhanger. Ya, terima kasih hubani Inang Mama Samuel. Nah, boi ma kira-kira ijalo hita, halani on riahta do on, keputusanta, bahwa kebaktian pagi izinkon hita bani ari-ari na roh on, ibadah offline dengan catatan tetap memperhatikan prokes dan minimal kapasitas 50%. Siapa i mungkin waktu ni baen hita sajam, domma ongga sonai, ongga irencanahon sidea. Silakan Pak Abi, silakan Bapak Sintua Raima sudah masuk. Silakan Bapak Sintua Raymond. Iya, mungkin jaringan. Boi ma ijalo hita tene. Nah, ijalo hita ma da. Jadi dengan persyaratan nangkonai, bani rapatta, bani borngin on, ijalo hita ma kebaktian pagi mandalankon ibadah offline, dengan catatan parlobei mandalankon prokes, na paduahon sidea tetap patugahkon na boi mandihuti ai ma na dob vaksin dua hali, anjaha kapasitas i gereja ai ma 50%. Jadi anggo dong use sesuatu na terjadi, mulak use hubani ibadah live streaming. Ai ma keputusanta bani panorang on. Sedikit, Bang. Oh, silakan. Bani Bapak Dela. Berarti kondisinya untuk kebaktian pagi nggak hibrid ya, Bang, ya? Offline full ya, Bang? Iya, iya, iya. Berarti kebaktian sore hibrid. Holi, iondoskon hita holi bani kebaktian sore, anggo dong sidea, dong rencana ni sidea. Iya. On holi terkait hubani tim multimedia tene. Iya, Bang. Iya. Jadi anggo domma offline, lang dong be live stream multimedia bani kebaktian pagi, pitah kebaktian sore. Nah, nasiam kebaktian sore holi manriah nasiam tene. Kebaktian sore holi boi ipadas atap bani ari Kamis na roh on, anggo dong sura-sura nasiam bani kebaktian sore. Anggo kebaktian siang tetap ma lobei dalankon hita ibadah hibrid. Ai pe idah hita anggo minggu na salpu, nai ma bahat ni na roh tene. Jadi totap ma tong idalankon hita ibadah hibrid, kombinasi online dengan offline. Ya, na mangihut ai ma domu hubani, iondoskon hanami hubani komisi pembinaan, hubani Bapa Sintua Alponi. Dong pe panorangta sonari pukul 7 lewat 6 pe, lang pala ganjang. Silakan hubani Bapa Sintua Alponi mengenai rencana kelompok marlajar hubani calon sintua pakon calon syamas. Ya, terima kasih hubani Bapak Porhanger. Jadi humbannami komisi pembinaan, na parlobei ai ma. Bang, permisi Bang, tolong speaker yang satu, mungkin dua orang abang di situ, dikecili satu, Bang. Bergaung. Ya. Ya. Rencana kita memang untuk kelompok PA, hubani calon sintua pakon calon syamas, ai ma April. Jadi on domma April, paling tidak minggu ketolu atap pe minggu keopat, boi ma namin ilaksanahon. Jadi tontu adong do na mengorganisir, memimpin. Jadi hubanta majelis, majelis na domma senior, pangindo hanami kesediaan ni ase boi memimpin sebagai ketua kelompok atap pe sebagai wakil. Boi holi melapor melalui PHMJ ma tene. Ai ma niuhur nami. Bahan ni domma adong, ai domma ongga ipake hita, tahun 96 pe ma ongga ipake hita ai untuk majelis. Jadi domma iterjemahkon hu bahasa Simalungun use. Atap bahasa Indonesia, bahasa Simalungun ipake hita, terserah hita holi. Ai ma niuhur nami untuk ai, baru hubani majelis, katakanlah majelis na lape senior tumang, ise na bersedia untuk masuk kelompok PA, melapor ma homa hubani PHMJ, ase ibaen hita homa kelompok ni. Ai ma niuhur nami untuk kelompok PA on. Jadi holi anggota-anggota kelompok PA, calon sintua pakon calon syamas, minta izin hanami, ibaen hanami lobei holi kelompok ni i grup majelis atene, ikirim hanami. Adong lima kelompok. Jadi niuhur nami, anggo domma adong holi na bersedia humbani majelis na senior untuk memimpin, masuk ma hita, ikelompokkon hita hubani kelompok ni B. Ai ma niuhur nami untuk kelompok PA. Na paduahon, nongkan ai adong mengenai sada topik. Memang domma sering nami on topik on. Wah, lang pitah tahun na lewat. Sebelum ni on pe domma adong masalah haluahon, keselamatan, predestinasi, domma ongga namin. Jadi niuhur nami, ya minta izin. Anggo boi topik on iboan pendeta resort ma sahali niuhur nami. Ya ase persiapkon pendeta resort atap na bulan Mei. Ai ma niuhur nami hubani PHMJ. Anggo setuju, ase lebih mantap homa hita. Ai ma niuhur nami, tarima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani koordinator Komisi Pembinaan. Jadi hubanta haganup parhorja. Jadi mengenai bahan ni domma ongga idalankon hita, na parlobei tahun 96. Siap ai na paduahon dobkonsi, anggo ingat nasiam ge, dobkonsi hita pembinaan i Gelora Kasih, bani panorang ai itindaklanjuti marhitei kelompok PA haganup parhorja tene. Memang dong mardalan, dong na mardalan, anjaha dong do homa na salosei pelajaranni. Jadi na mangihut on ai ma hubani hasomanta calon sintua pakon calon syamas, sebagai materi pembinaan. Nah, materi pembinaan ai ma domma iterjemahkan hu bahasa Simalungun. Jadi hita parhorja na i GKPS Padang Bulan do menerjemahkon ai, na igunaon hita bani panorang hita pembinaan hubani hasomanta na dong i Kota Rih, anggo ingat hita, i Kota Rih. Jadi silakan Bapak Ika, aha ge goran ni Pak Ika, goran ni buku ni ai ge, Marlajar Gabe Matoras atap aha Pak Ika? Judul ni KTB, Bang, Kelompok Tumbuh Bersama, lupa token hutori token. Terekam lebih, iya. Martumbuh Matoras. Dong do hata martumbuh. Marbanggal janah Matoras. Oh, iya, iya, Marbanggal janah Matoras. Jadi on domma iterjemahkon humbani bahan-bahan na dob ipersiapkon hasomanta na melayani bani panorang hu Kota Rih. Iya. Jadi ai pe mengenai topik nangkon ai holi sahapkon hita tene. Boi do ion sahapkon hita holi tene. Topik mengenai stereologi nangkon ai na ipadas ni koordinatorta, boi holi sahapkon baru ipadas hubani pendeta resortta. Ya, ai ma idah hanami na paling penting bani bot ni ari on. Siap ai, ulang lupa hita holi piga-piga hal na ipadas ni domu hubani minggu na roh hita Kamis Putih, Jumat Agung, pakon Paskah parlobei, Paskah paduahon. Ya, on ma materi ni, idah hita ijin. Marbanggal ampa matoras ibagas hata ni Tuhan. On ma materi ni. Na ongga ipadas hita hubani parhorja kuria i Kota Rih, termasuk ma i hubani pimpinan PHMJ ni, hubani haganup parhorja kuria. On ma idah hita materi ni secara Ya, on kata sambutan hubani PHMJ na parlobei ai ma Bapak Sintua Alponi. Iya, dong 27 halaman tene, pitu bab. Ya. Lanjut ma lobei da, ai ma lobei na isahapkon hita. Terima kasih. Iondoskon hanami hubani Bapak Sintua Wandris Purba. Holi paima ai, siap mandoding holi tonggo humbani pendeta resortta, tonggo pakon pasu-pasu. Silakan Pak Dela. Ya, terima kasih. Na parlobei na mandihuti sermon bani sadari on, humbani Zoom pakon YouTube bahat ni 46 halak. Na berikut ni patar ase totap ma dihuti hita partonggoan, ihasuhutkon humbani sektor sada, parambilan ai ma Bapak Sintua Untung Suseno. Bani ari Minggu on, kebaktian Minggu siang, iadongkon hita do acara khusus, na parlobei ma i manaksihon haporsayaon, na mangihut horja banggal na pansing. Jadi patorang hanami horja banggal na pansing on iadongkon hubanta haganupan. Jadi lang khusus hubani na manaksihon tene. Jadi hubanta haganupan do on sesuai jadwal haben hari Minggu on. Na martugas parambilan Pendeta Jimmy Rai Sumbayak, siparagenda adong ralak tene. Sintua Willem Saragih, siboban doding Sintua Edison Purba, partingting Sintua Alponi Sijabat, song leader Haji Subaiman Purba, Oliver Simarmata pakon Boboy Damanik. Protokol kesehatan, Rak Mulia pakon Inang Mariati boru Sipayung. Koordinator Sintua Alfrijon Purba. Nai ma humbannami, terima kasih. Ya, petugas keamanan, Pak Dela. Halo, Pak Dela, otik, paima Pak Ika, petugas keamanan, parkir. Petugas keamanan pakon parkir, Bapak Pansius Aritonang pakon Bapak Indra Purba, Bang. Siapa? Bapak Sintua? Pansius Aritonang sama Bapak Indra Purba. Ya. Jadi mangindo hanami minta tolong hubani hita haganup ase ihorjahon hita domu hubani tugasta tene, anggo hita penjaga keamanan parkir ihorjahon hita ma ai. Jadi adong do dua petugas parkir, porsaya do hanami ihorjahon ibagas na dear. Jadi anggo lang dong tugasta parkir, i gereja ma hita haganup mengikuti ibadahta tene. Tidak, ai ma pangindoan nami. Ya, silakan ma, i-share. Sada nari, Bang. Ya, baen ham, Pak Ika. Paingat hamu se calon samas, calon sintua, pakon majelis, ase marpakaian mardasi hu gereja. Terima kasih. Iya, domma ipadasa, ya, domma. Jadi, aha do mambedahon tene anggo boi, minimal mardasi ma hita hu gereja, bani panorang ibadah hibrid. Age pe calon sintua pakon calon samas, pataridahkon ipasomal-somal ma tene mempersiapkon uhur sebagai sahalak parhorja, age pe 3 tahun nari, lang pala dokah ai. Iya, lang pala dokah. Ai ma huahapkon domma ipadas Bapak Wakil Porhangerta. Silakan doding Pak Ika, tonggo panutup hubani pendetata. Domma talu hamatean ibaen Tuhan Jesus in, ai manggoluh use Ia songon hinatahon in. Haleluya, haleluya, domma puho Jesus in. Haleluya, haleluya, domma puho Jesus in. Roh ma nori hu tanoman, parinangon in hujin, seng ijin be Jesus Tuhan, domma puho in hunjin. Haleluya, haleluya, domma puho Jesus in. Haleluya, haleluya, domma puho Jesus in. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, bani na dob mardalan parsermonan nami ibagas panorang on. Domma marlajar hanami pasal hasintongan ni hataMu. Marhitei ambilan Minggu tanggal 10, pakon ambilan Minggu tanggal 17. Humbani Minggu Palmarum masuk hubagas Minggu Paskah. Buei do na mangalo-alo parrohMu Tuhan mamasuki huta Jerusalem sebagai pusat pamarentahan, ekonomi, kekuasaan bani panorang ijia. Ibagas pangarapan paluahkon bangsa in humbani gomgoman ni pamarentahan ni Romawi. Imasuki Ham do Tuhan uhur nami, na gabe pusat pargoluhan. Tapi usih songon panjalo ni halak Jerusalem, itulak do Ham. Iambukkon do Ham songon batu na lang ipake Tuhan. Sonai do age hanami hotop Tuhan, itulak uhur nami do Ham. Igijikkon hanami do Ham. Bahkan iparsilangkon hanami do Ham, songon na binahen ni halak na mabuei panorang ijia. Gabe mate Ham. Tartanom. Tapi songon hasintongan ni hataMu Tuhan, seng mangasup hamatean in managangi Ham. Lume do tanoman ai. Talu do hamatean ai. Talu do haganupan halak na dob mamparsilangkon Ham. Talu do hanami Tuhan i lobei-lobeiMu. Tapi bani halak na porsaya ipaingat Ham, bahasa puho do Ham humbani hamatean in. Ai do nimu hubani naboru na roh hu tanoman in, ipasingat hataMu use sidea Tuhan, pasal parpuhoonMu humbani na matei. Sonai ma Tuhan age hanami. Sai ipasingat hataMu ma hanami Tuhan ganup ari, ase boi hanami Tuhan mangidah hasintongan ni hataMu gabe porsaya hanami, na dob puho do Ham mantaluhon hamatean, gabe monang hanami jolma pardosa on. ParpuhoonMu Tuhan, ai ma hamonangannami. ParpuhoonMu Tuhan, patuduhkon bahasa seng adong na boi mangolati, mangambati, pasohkon idop ni uhurMu bani halak na manjalo Ham. Ai ma malas ni uhurnami Tuhan. I tongah-tongah buei ni dunia on manulak Ham, ipasingat hataMu hanami, ase porsaya bani parpuhoonMu. Tarima kasih Bapa, martonggo hanami bani haganupan persiapan-persiapan ibadah. Partonggoan na sihol iadongkon bani ari Jumaat on, na ihasuhutkon sektor sada. Pasu-pasu Ham haganupan persiapan domu hujai. Sonai age kebaktian Minggu bani tanggal 10 on. Bani na sihol iadongkon acara khusus manaksihon haporsayaon hubani onom halak niombah ni kuriaMu. Sonai age horja banggal na mapansing i tongah-tongah ni kuriaMu. Pasu-pasu Ham haganupan niombah namin Tuhan. Jorgit janah dirgas manaksihon haporsayaon ni pasal Ham. Pasu-pasu Ham orang tua ni sidea, ase gok ibagas malas ni uhur sidea Tuhan. Halani domma saud igoki sidea padan ni sidea hubamu i lobei-lobei ni kuria. Sanggah mamboban dakdanak in tardidi i lobei-lobeimu. Bani panorang pandidion ai marpadan do orang tuani na laho mangajari, mambobai, manogu-nogu, patandahon hata ni Naibata hubani niombahni. Janah bani ari Minggu on saud ma niombah in marsaksi pasal haporsayaon. Pasu-pasu Ham haganupan persiapan ni sidea. Secara khusus padaoh Ham parnaboriton humbani sidea. Ase ulang gabe abat-abat ai bani sidea na laho manaksihon haporsayaon. Tarima kasih Bapa, itonggohon hanami do haganupan pagori ni kuriamu. Bani haganupan lahoan ni sidea marpasu-pasu Ham. Bani haganupan pergumulan ni goluh ni sidea roh Ham Tuhan mambere pangurupion pangkasomanion. Bani haganupan naborit na masa bani sidea roh Ham pamalumkon. Jamah Ham sidea Tuhan. Tarima kasih Bapa. Sihol ma mardomu sirang hanami humbani ruang Zoom meeting on. Pasu-pasu Ham use goluhnami. Bani sihol iuduti hanami horjanami na sagang ope. Atap bani na sihol istirahat hanami borngin on. Borngin pangalapan gogoh ma on. Borngin na laho martarima kasih bani haganupan idop ni uhurmu. Na dob ijalon hanami manipat ibagas sadari on. Janah borngin na laho martonggo ase patar ibere Ham use hagoluhon bannami janah pasu-pasumu. Tarima kasih Bapa. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hubamu. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubani susianni. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu. Sai roh ma harajaonmu. Sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom ma banta. Ya, shalom. Teruskan hanami bani tata ngatur, host ta tene. Oke, selamat malam. Sampai jumpa bodari partonggoan tene. Shalom. Shalom. Iya, shalom.